Lamun sekedar untuk menikah kau cari nikmatnya doang, bahagianya doang, araq semalam mentah nanak, semalam. Mumah sebulan minggas lemaq, seminggu 2 minggu. Butuh simaq beli bawang, edaq kepeng. Angin de jok inaq amaq kesemel, medaq leju em. Wah, bi merariq, bim bedoe tanggung jawab, bim bedoe keluarga. Am lalo nambah, bim kasaq tambah. Sebulan ndeq naraq kepeng, ragi ringu kurang, masalah timbul, ekonomi ndeq araq, masa depan ndak punya. Seang. Wah, kocet jari bebalu. Nyesel ku merariq kode, tetari ku belang. Ndeq naraq untung sebulan, terus ku teseang. Malam ku betingkah, tesodoq eleq balen dengan. Tipasa kadungku, anu robek bengkang. Ini santri baru ini. Baru semua. Yang lama ndak ada? Oh, masih libur. Ini baru-baru semua, wajah-wajah baru. Mudah-mudahan anak-anakku, adik-adikku di sini tican ilmu saq barokah bermanfaat. Laguq ndeq miniq mauq ilmu memabo. Nih adik-adik nih, untuk adik-adik julu ibu gih, baru pelungguh muah. Adik, ganteng, gagah, enges, hei, enges, gagah. Oh, kecemoh-cemoh dengan gagah. Melem bahagia adik-adik? Melem senang? Kuncinya, man aradad dunya fa alaihi bil ilmi. Memilih sukses dunia harus bedoe ilmu. Ibu endah. Memilih sukses dunia, jari dengan beleq leq atas dunia, jari pejabat, jari dengan sukses, jari dengan berhasil, jari dengan penoq gaji, misal, andai tak menurut ukuran dunia. Man arada dunya, basen Nabi, fa alaihi bil ilmi. Lamun pade mele seneng dunia, pade pacu boyaq ilmu, pade pacu nuntut inaq. Wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi. Mele seneng lebih-lebih leq akhirat, harus tebedoe ilmu. Wa man aradahuma fa alaihi bil ilm. Memilih seneng dua-duaan, dunia dan akhirat, harus dengan ilmu. Adik, ndak bisa kita jadi polisi kalau ndak punya ilmu. Ndak bisa kita jadi gubernur, bupati, camat kalau ndak punya ijazah. Jangankan camat, jangankan kepala desa, kadus doang wah kadu ijazah. Tentu ndeq? No. Kelueq dengan mele nyalon tu bale saq lingsir-lingsir edaq sekolah laeq laguq ndeq lolos. Ijazah ndeq bedoe. Mu ape tak lagi tiaq jari dengan bahagie, jari dengan mele seneng leq atas dunie, ndeq cukup sekedar tedem tu bale, ndeq cukup sekedar main-main bejoraq, main game, main handphone, main gadget. Ndak cukup, maka penting juga menuntut ilmu. Napi basen sopoq syair, sopoq hikmah. Tarjun najata wa lam tasluk bimasalikaha, innas safinata la tajri 'alal yabas. Basen ulama. Tarjun najata wa lam tasluk bimasalikaha. Eh, kepenoq dengan melet diriq kene jari dokter. Aku jaq lemaq jari perawat, aku jaq lemaq jari dokter, aku jaq lemaq jari polisi, aku jaq lemaq jari pegawe, aku jaq lemaq jari gubernur, aku lemaq jari tuan guru, aku lemaq jari ustad. Wa lam tasluk bimasalikaha. Laguq ndeq mele menuju proses untuk menjadi dokter. Ndeq mele menuju proses untuk menjadi tuan guru. Ndeq mele menuju proses untuk menjadi gubernur. Inna syafinata la tajri ala yabas. Tidak mungkin. Ndeq tao perau nu yaq lampaq leq atas darat. Pasti leq atas la. Napi makna syair niki? Ndak ada ceritanya orang sukses tanpa belajar. Ndak ada ceritanya orang sukses tanpa sakit dulu. Harus lelah dulu. Pelungguh tiang doang ibu harus telelah dulu. Napi tat lelah? Ngaji tokol jeker pesot buit tem. Waktu tebih. Kepeng tebih. Bih ndeq kepeng ibu sim ngaji. Ebih sim ngelontar baru 2000 no. Mu ande maq bilang jelo, maq ngelontar bilang jelo 2000, 2000 kan penoqan. Selapuq tekorbanang lelah, harus temeleng jam sekian subuh. Relat ketelih-telihan, lelah temangkin, laguq lemaq taoq teseneng to akhir. Mbe meleq mangkin seneng meleq dunie, laguq tutum celake. Ha? Atau melem seneng seduaan? Harus dengan il. No, adik-adik, ndeq naraq cerita dengan sukses, naraq cerita dengan jadi orang adik-adikku perempuan ini. Ndeq miniq jari dengan hebat, jari dengan bagus. Lamun ndeq mele ngaji, ndeq mele nuntut il. Beliau-beliau ini, ustad-ustad niki, guru-guru saq leq madrasah niki, tuan guru-tuan guru saq leq niki, saq ajah pelungguh tiang niki, guru-guru pelungguh tiang. Ndeq nabrak kedabrak, abim salabim abrak kedabrak, lalu jadi tuan guru, tidak. Ada proses, Ibu. Sanggup engkoreng julu leq pondok 6 tahun. Sanggup lapah julu sampai bantel tian siq lapah. Lambat dateng kiriman. Sampai rela mandi antri, mangan antri, tedem antri. Selapuq antri. Sakit julu. Tapi pada akhirnya para tuan guru, para tuan guru, ulama-ulama, para guru-guru yang sudah sukses akan menikmati hasilnya. Saya ndayah lae, irus nu ngengus-ngengus leq pondok, kaya koreng kakang riaq tanimen. Laguq masya Allah, alumni pondok pesantren banyak yang jadi bupati, alumni pondok pesantren wakil presiden, alumni pondok pesantren Al-Maghfuru lahu Gustur Abdurrahman Wahid. Beliau pondok pesantren. Makanya pondok pesantren menjadi utama mangkin Bapak Ibu. Dendeq gati jauq leq pondok pesantren bije. Lihat ke depan Ibu, 2, 3, 4 tahun, 5 tahun ke depan. Pondok pesantren akan menjadi acuan utama di Indonesia. Karena pondok pesantren banyak melahirkan anak-anak bangsa yang religius, anak-anak bangsa yang hebat. Di mana? Di pondok pesantren. Mumparan pondok pesantren niki kediq pelajaran ketimbang SMA, SMK negeri sedo. Lueqan pelajaran pondok pesantren, Ibu. Muk sebutan maran kitab, maran dem tao catetan. Mu 24 jam, wah istirahat araq sejam. Sim ngaji. Eleq ingga sise ngaji sampai jam 10, 11. Jam 11 uleq nyeram tebing mangan doang, mensari bedaran. Lampaq ngaji peripat lalu boyaq guru. Sampai setengah 3, tedem 15 menit, tedem 10 menit, tuis jam 3 sembahyang tahajud, ingga subuh ngaji. Sampai jam 6, jam 6 tebing temandi, lampaq diniyah, lampaq mahat, lampaq ngaji kitab. Sampai jam 12, jam 12 uleq tebing mangan, jam 2 lampaq sekolah. Sakit inaq, kurus meren mait lampaq. Lapah, lelah, melet tedem. Tapi pada akhirnya kita pulang ke kampung halaman. Gampang, murah, solah, tican, kemudahan sida-sida Allah. Adik-adikku mau jadi tukang cangkul di sawah? Hah? Ndak usah belajar jadi tukang cangkul, jangan belajar. Akebim tambah nani ndeq maq tajah-ajah, masih maq ceket nambah. Tapi menjadi orang sukses, menjadi orang hebat, ndak cukup hanya mengandalkan ibu bapaknya orang kaya, mengandalkan ibu bapaknya jadi pejabat. Menurut terus ite anak, oh, bapak jadi pejabat, ndeq mungkin selame bapak maq jadi pejabat. Dakaq berembe-rembe entan anak maq beleq jari pejabat, ndeq naraq sekolah, ndeq naraq ilmu, ditolak dia. Maka ndeq anak pejabat doang tao jari dengan sukses, inaq. Banyak anak petani yang lueq sukses. Lueq anak pengulat keraru, peraras, ampit menjadi orang-orang hebat. Makanya ibu jangan putus asa, jangan putus harap, jangan putus asa pesekolah bije. Enggak layak berusaha tiang ustad putun jaum. Masih mending putun jaum. Bejait kenang putun jaum. Ndeq melalu tunjuk batur. Semangat pesekolah bije, masya Allah. Paling ndeq bije ente niki ndeq temampu tebahagiaang leq dunie jage gara-gara ite wah toaq ndeq mampu urus. Paling tidak harapan kita nanti di alam barzah, nanti di alam kubur, nanti di alam akhirat, anak kita mampu mendorong kita masuk ke dalam surga. Amin. Araq bije sekolah te, Ibu. Nah, maka anak-anakku, adik-adikku, silahkan cantik, silahkan gagah. Tapi ndak ada artinya kecantikanmu, kegantenganmu kalau tidak punya ilmu. Kau cantik, kau gagah, tapi ndak bisa baca Al-Quran, kasihan deh lu. Enges doang memandelan, gagah doang memandelan. Cincin doang, berlian doang, kesugihan doang memandelan, tapi tidak bisa mengaji, tidak bisa membaca Al-Quran. Malu kita di hadapan Allah, malu. Maraq atur tiang sawi, leq pengajian saq nyiwaq uiq niki. Anak-anakku, jaga auratmu. Jangan pamer auratmu, jangan pamer bahenolmu. Ini ya tondeman kayu. Mun ndeq begaul, mun ndeq beketat, kurang gengsi, kurang gaul lu ni. Mun ndeq beang bulung kaku ndeq gaul. Mungkin ndeq begunting kiri kanan, kiri kanan bersih, atas tadi tejerik jok atas, meren boteq ruan kinda. Dengan nine, adik-adikku perempuan, kalian punya orang tua. Kalian sayang ndak sama orang tua kalian? Adik-adik yang perempuan, sayang ndak sama orang tuanya? Sayang. Jangan buat maksiat kalau orang tuanya ndak mau celaka di dalam kubur. Sehelai rambutmu kelihatan di luar sana. Anda naik sepeda motor, Anda naik Scoopy, Anda naik Trail, Anda naik apa namanya motor-motor yang keren-keren itu. Bulum tekampe-ampe siq angin tejauq. Dilihat oleh laki-laki lain di luar sana. Satu helai rambutmu bisa menjerumuskan lima keluargamu masuk neraka. Ibumu, bapakmu, saudaramu, suamimu, pamanmu, bibimu, semua akan diseret ke api neraka karena anak itu kurang ajar, auratnya dia pamer. Nah. Ibu-ibu juga semele-mele enton menyusu. Allah, subhanallah. Timaq sarang baran kah tetunah. Sedirurung tao. Wah. Muite nyiket bemobil. Aten ndeq engate, wah, ye tipaqan. Masya Allah. Jamaq doang. Eleq jalan raya, tempat umum, tempat dengan liwat lalu lalang. Ie ton pamer apa-apa, mun saq solah. Celaka perempuan yang memamerkan aurat. Silaq ngiring tutup aurat, adeq tendeq tican laknat. Silaq ngiring tutup aurat, adeq tendeq tican laknat. Celake leq akhirat dengan girang pamer aurat. Celake leq akhirat dengan girang pamer aurat. Sholli sallim daiman. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal biman qad wahada wal ali wal ashab qad wahada. Maka adik-adikku, santriwan dan santriwati di mana pun berada, baik yang hadir maupun yang menyaksikan lewat YouTube, menyaksikan lewat media, tolong jaga auratmu kalau Anda sayang kepada orang tua Anda. Jangan kau menyebabkan dirimu bermaksiat, orang tuamu dijerumuskan ke dalam api neraka karena anaknya. Laguq tati ustaz, wah jaq balaq, wah jaq tegur anak kadu jilbab solah-solah. Laguq ndeq mele tepati ustaz, berembe jaring. Ola mumah balaq, mumah hajah, eleq ndeq tepati ibu. Araq uning bedalih lemaq to leq akhirat. Wah kajah malaikat, wah keperintah lalo mondok, wah keperintah lalo sekolah, wah keperintah lalo nuntut. Laguq ndeq dengah uning ke malaikat, "Aku tidak punya kuasa untuk menjadikan anakku hebat. Aku tidak punya kuasa untuk menjadikan anakku menjadi anak yang salihah. Itu semua di luar kemampuanku." Maka pelungguh tiang lepas tanggung jawab. Adik, mau dapat-dapat laki-laki yang baik, harus mulai dari diri kita harus baik. Al hasanatu lil hasanat. Dengan baik pasti nak tebeng dengan solah. Contoh kecil doang, tiang sering lewat leq langan. Leq jalan raya bemobil, bemontor. Mun araq dengan nine begamis, mun araq dengan nine bagus, tan jagaq gamis jilbab. Andin araq dengan nongkrong leq sedi rurung, kanak bajang. Saq nyike beselane kontek, saq nyike bebeang bulun, saq nyike macem entan. Ndeqn puase laun ngudut ken sedi rurung semele-mele di tempat umum. Liwat saq bejilbab, liwat saq begamis seno. Ie ndeqn semel ganggu siq dengan bajang seno. Jeneng terjaga, mun jaga jarak. Wah, ndeq semel, ndeq semel tie nu jeneng anu. Ternyata fadilahnya banyak. Dengan saq begamis, dengan saq bejilbab solah, itu bisa menjaga harga dirimu. Laguq pasti lamun dengan saq liwat beselane kontek, daden kedembung, bulun beaq, selapuq apaq nginjiq. Impung nyurak bekui. Tolong, kelelah kemelet kunin impung. Beket lalo. Nah, selane nariq kadu. Liwat cobaq leq julun kanak bajang saq baruq nyike nongkrong, nyike ngudut ndeqn puase, nyike mabok, cobaq liwat dalam hal kondisi semacam itu, kenoaq lalo mendeq tejambret, kenoaq lalo mendeq tecobaq tegoret. Eh, cewek, eh, uni maq tegolam-golam. Pasti itu. Nah, ya pun, silahkan. Jaga harga dirimu, jaga auratmu, niscaya engkau akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kesucianmu. Mangkin Lombok Tengah, Ibu, Lombok Tengah. Kebetulan saq pelungguh Lombok Tengah taoq, tiang pelungguh. Lombok Tengah juara satu. Dendeq senang juluq juara sekeq ape? Alhamdulillah uni. Juara sekeq menikah anak-anak di usia dini. Juara sekeq dengan lueq teteh kanak, pilih-pilih kanak. Juara sekeq lueq dengan bebalu. Juara sekeq lueq dengan gugat seang tebilin merantu. Juara sekeq. Juara sekeq doang Lombok Tengah. Paling lueq Lombok Tengah, Ibu. Sin kembe ie ruen mangkin uiq bian tiang ngaji di daerah to lauq. Dayen Sibang. Mbe jage taoq nenu dapet kontul dau atau ngaji. Demen kinggas ngaji uiq bian gati. Demen kinggas ngaji. Bih kumpul dengan penoq. Ape jarak? Betelah. Napi araq niki, araq dengan sakit, araq dengan kembih? Nenten, Ustaz, araq dengan merariq. Oh, meno angkaq mapa derek uyut ribut. Masalahnya Ustaz masih kelas 2 sanawiyah. Semamen kelas 2 sanawiyah. Kebagus geniten. Untung naru teketaon si batur bajang dengan gubuk. Mun terjirit tepaleq. Tepaleq tedait di tengah langan tesetop. Lepas nine tie. Lepas nine tie. Ah, ndeq naq beleqan kanak nu jaq mimir cucuk si tejagur. Laguq untung masih kanak, telepas, tejauq oleq kanak. Nurun anak-anakku. Suaminya masih sanawiyah. Seninen sanawiyah. Mu repus-repus masa kodaq. Makan-makan nganak masa kodaq. Mbin toleq, mbin buki. Nikah itu nikmatnya cuma semalam, anak-anakku, lamun karena tujuanmu hanya menikah untuk mencari nikmat, ah, semalam mentah. Nih adik-adik, ingat adik, masih panjang masa depanmu. Raih dulu baju sarjanamu sebelum kau raih baju pengantinmu. Sukses dulu. Sarjana dulu. Punya toga dulu. Jadi orang dulu. Ndeq jari dengan orang tu gawah nu kena. Jadi orang sukses dulu. Masalah laki-laki kacang. Kalau Anda sudah punya ilmu, Anda sudah punya gelar, Anda sudah punya orang pekerjaan sukses, gampang dengan mame. Dendeq terpikat siq unin video-video TikTok, TikTok cara nane. Ye sin terpancing kanak nane, Ibu. TikTok niki. Mun engat li TikTok niki, aran nu selapuq main TikTok. Saq kanak main TikTok, kocek-kocek main TikTok, apalagi nak cewek. Papuq-papuq edaq gigin masih beTikTok. BeTikTok. Mung goyang li julun kamera, muka cebrayen bareh saling romantis. Itu yang dilihat oleh anak-anak kita. Melet kaku maraq nie uni. Subhanallah. Araq semalem. Lamun naq ie tujuan selain daripada menikah untuk memperbaiki keturunan, menikah sebagai ibadah. Lamun sekedar untuk menikah kau cari nikmatnya doang, bahagianya doang, araq semalem mentah nanak, araq semalem. Mumah sebulan minggas lemaq, seminggu 2 minggu. Butuh simaq beli bawang, edaq kepeng. Angin dejok inaq amaq kesemel medaq lejuem. Wah, mbi merariq, bim bedoe tanggung jawab, bim bedoe keluarge. Am lalo nambah, dem kasaq tambah. Am lalo meroyek, dem kasaq, dem tekanggoq siq tukang proyek. Dem kasaq telor. Jerih tu. Ape ni kaq sebut meno, gerah kedondon ku ni. Sebulan ndeq naraq kepeng, ragi ringu kurang, masalah timbul, ekonomi ndeq araq, masa depan ndak punya. Seang. Wah, kocet jari bebalu. Nyesel ku merariq kode, tetari ku belang. Ndeq naraq untung sebulan, terus ku teseang. Malam ku betingkah, tesodoq eleq balen dengan. Tipaq saq kadungku, anu robek bengkang. No, ruen tina angkat. Adik-adikku, semangat dulu, belajar dulu, sekolah dulu. Sakit dulu, lelah, ndak masalah. No way pacaran, no, no, no. Meni unim nani kena oleh-oleh ngaji nani, demak HP. My love, my darling, my honey, napasku. Kanak-kanak niki nu macem unin tulis nomor beraye nina. Mun nomor inaq amaq ndin bedoe. Mun nomor beraye jaq my honey, my love, my husband, my wife, cumi, udang. Allah. Pulang dari sini ambil HP, my love. Mohon maaf, my love. Saya harus mendelete nomor Anda. Saya mau sekolah, saya mau fokus. Nanti kalau sudah saatnya saya selesai wisuda, datang ke rumah saya. Kalau Anda benar-benar mencintai saya, Anda pasti akan menunggu saya sampai saya sukses. Kalau Anda tidak mencintai saya, silakan cari yang lain. Goodbye. Ni ape? Sembahyang Isya ndin mauq sembahyang, sincit ting iling inggas magrib sampai subuh. Ayang, kinges maran ayang. Eh, coba ketekus sekarang. Buka jilbab kakak, buka. Ya Allah, kepanas. Buka daster kau, buka. Ah, melengkak, melondan kakak, melondan, buka. Apa yang terjadi, Bu? Sayang, muk tunah, muk kangen, merariq enteh. Ndeq nuah pikiran masa depan. Menikah satu malam nikmatnya, satu minggu kau hancurkan masa depan 15 tahun yang akan datang. Nyesel ke laeq ndeq pacu sekolah, nyesel ke merariq kocet, dane meni jari. Ndaraq kene nyurak bekuih nyesel tumuri. Maka sebelum terjadi penyesalan itu, anak-anakku, adik-adikku, raih dulu ilmu sebanyak-banyaknya. Nuntut dulu, jangan pikirkan apa namanya, mau jadi apa nanti, saya mau jadi ini, mau jadi itu. Yang penting sudah ilmu banyak, sudah rajin sekolah, insya Allah, Allah tahu apa keinginanmu, apa yang menjadi cita-citamu. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki harapan pelungguh minaq. Harapan kita bersama, Ibu. Bijen te niki jari penerus. Dendeq dia jari musuh te leq atas dunia. Eleq dunia sampai akhirat temusuhi siq kanak, jaq celake dia. Eleq dunia eleq sesangsara siq kanak, tu akhirat tesangsara siq kanak. Sin kembe? Kanak ndeq mele pesekolah ngaji. Ndaq kepeng laguq ustaz tiang kemelet kejaq duduk balung. Bijem niki jari kanak sekolah, kanak sarjana. Kemelet kejaq duduk balung ustaz, laguq edaq kepeng. Termaksa suruq lalo merantau. Terpaksa suruq lalo sorok Kenangu. Maraq ambun Kenangu. Hah? Terpaksa. Ambuk Kenangu, ambuk kena lalo sorok kena. Anak yang solehah, putra yang soleh. Niki yang ngelek ibu maraq atur sawah liwat para ulama tuan guru menyampaikan, lamun tuah mati inaq tu dalam kubur, ngelek pahalen bije-bijen te niki leq atas dunia. Ngajin kanak, jari hafiz Quran, jari penghafal Quran, jari imam di masjid, jari guru ngaji, jari kadus, jari kepala desa, jari dengan-dengan hebat, jari bijem, jari dengan-dengan sesoleh solehah. Maka pelungguh sebagai dengan toaq di dalam kubur seneng bahagia, selalu tekirimang, tekirimang, tekirimang pahala siq bije leq atas. Mu ye ampoq tasusah ndeq bedoe bije. Mut ndeq bedoe bije, mangkin jaq kuat-kuat besedekah. Araq embeng bangket nu sedekah biar ruah. No. Saya ngasah, yaq jari bait. Warisan ndeq naraq, ahli waris ndeq naraq. Embintan ada serta tetep ngelek. Bau jauq bangket sehektar nu, sumbang jok yayasan pondok pesantren. Jual jari 300 juta, bangun pondok pesantren, bangun musola, dakaq pelungguh tiang lebur tu dalem kubur, ndeq bedoe anak, laguq musola, majelis, madrasah, uleq dateng ngeleng paha. Saran kanak nu ibu, ndeq anak kenjen doang. Ndeq anak ite samut nganak doang aran saq ngalir pahale, termasuk bija-bija saq nyantri niki sekolah. Araq rezeki lebih. Ustaz, alhamdulillah niki araq tiang beras kemauq kuiq rezeki. Araq rezeki keniki sisen toiler seno. Araq setimbang niki. Silaq niki ji biayen kanak-kanak pondok tie sin medasiq benaran. Ie sin periapang kanak-kanak tie. Araq dait tem kangkung to bangket penoq kangkung talet tem. Lalom atongang niki sin piaqang santri-santri niki pelecing. Mum semumbang, mum sedekah, mum bantu anak pondok pesantren. Pelungguh mati itu termasuk anak yang soleh dan solehah yang akan ngelek pahale lamun tuah ma. Jari ndeq anak kandung mesaq doang. Santri-santri saq mondok, saq ngaji, sekolah. Niki termasuk awalun salihun yad'u lah. Bija jari saya doang pelungguh tiang. Amin ya rabbal. Nah, niki-niki nanti ada jadi dokter, ada jadi tuan guru, ada jadi gubernur. Amin. Mudah-mudahan jadi presiden endah. Maaf, jala ku saya calu tem. Presiden doang jeger bih bulun sin mikir. Hebat presiden kita, nggih. Mudah-mudahan kita selalu taat kepada aturan pemerintah. Nah, iya saq teributang wi masalah lebaran anu. Saq beda sejelo Indonesia ke Mekah. Mau berembe antang ku Ustaz tiang unin, uyut. At kembe lu repot-repot. Ite bedoen pemerintah, bedoen te datu, bedoen te mimpin, mut nurut-nurut entah. Laguq te Mekah dengan lebaran Idul Adha anu inu jelo Sabtu, mu ite jelo Ahad. Mekah doang nok turut aku jaq, oh, ndin cocok. Embe taoq pelungguh Indonesia. Turut pemerintah Indonesia. Ya beda-beda hasil ru'yatul hilalnya. Ada macam matlak unin tebaran no dalam ilmu pencarian anu niki. Ukuran perbedaan ibu no. Iya, pun masen kaidah fikih, lamun wah hakim bebase, segale ruen permasalahan saq nun ni nu eleq, bi gagal, no teturut sekeq. No, menang ngan hakim, menang datu. Maka pelungguh tiang, sami'na wa ata'na, turut ape saq unin ndeq sembarangan dengan masih tukang teropong niki. Malaysia, Singapura, Thailand, Indonesia itu beda-beda. Ondeq nanen doang bejulu Mekah lebaran, oleh laeq. Mau kembeq taq uyut iliq nani. Aku jeq Sabtu tok lebaran, Ustaz. Kembeq Mekah dengan itu lebaran jelo Sabtu. Iya tok bekorban aku Sabtu. Tiang jaq uning. Aku jaq Ahad tok lebaran. Tok kembeq mahar tok. Iya uning datu ente. Iya tok demen jari makmum itu. Nurut-nurut teleq tu. Ane mun salaq nie datu jaq salaq nie noh. At kembe nie no tanggung makmum salaq kan. Nah, niki oleh sebab niki Bapak Ibu, nggih, mudah-mudahan bija jari pelungguh tiang, saq mondok, saq sekolah, eleq niki ataupun bija dua tahun sekolah, jari bija jari saq bermanfaat. Barokah ilmunya, kari kanak saq sukses, generasi negara, bangsa, masyarakat, agama. Mudah-mudahan pelungguh tiang asbab bija jari niki, tiang pelungguh sami, ie jari tulung, ie jari bantu syafaat, ebin telemaq bau tamaq jok dalem surga. Amin ya rabbal alamin. Inggih, Bapak Ibu, sampun niki dewek atur tiang. Mohon maaf lamun araq tutur bahase, unikane saq salaq penyampaian, saq kurang bagus, kurang etis. Niki dateng eleq dewek pribadi, laguq lamun araq saq kene, niki dateng eleq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Terus dia ndeq pendaq-pendaq ngaji, terus istiqomah, terus istiqomah ngaji. Insya Allah pelungguh tiang at tegadingan umur dalam keadaan husnul khatimah. Ndaraq cerite dengan pacu leq akhir hayatnya celake. Kecuali saq maraq merebot saq baruq. Apaq ndeq kuat? Iman. Maka iman pelungguh tiang kuatkan dengan memperbanyak zikir kepada Allah. Amin ya rabbal alamin. Matur tampiasih. Ihdinas siratal mustaqim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.